panjana bio theju tomon herai arbi ke the hemanda oil labio jinsu mi miset lang thaju lang thaju abe panjan area yo jinsu mi miset jo jo ke hai lo la pena dun thu council lon ke do bom sar to le ram long ha ke hai tu nang li tum prabjin pen jo la hai hubidha koson si ke claim manang le tum pen ta hubidha ke churi lo ho prabjin pen la lo pen jo la rong ang bong dak panjan saman se rong lo nili ke nili men ke bar tham se pu hello nili piso men ke hola abang ave jo ho la josmi kasing nar pi la si la nili tum bahai ni hem lo la anchot kali la penang anadon tin dan non tu jo ho non la ke hai tum non tu li bom lo thek long po nang li tu malong nang le at pola lan we lo ni le ke nang sot na la hai si ni leng paklang thek cho lo panjan sor phan akirap pen prap jin pen la panjana sora phan akirap bang nang li tu council la hem pen setame ba dak local MEC ke hai sar rong pia sang ho pobetro rong pia lang li pen setame la panjan iriang bong non pini pina jatejen kupu make klemi la nang le tu mukhia dak penang ando ho la silai hoi nang le tu la panjan kodo panjan lo awe pin lo hem masi la sila non ni hem pen tu lok thu gang ton ni silo thang da we la se nang le tu phan mi khek lang si pachini du cholo akirap chu hang lo akirap ke chu hang lo alam mang ke an hello atumi baji siaporo anarlo tomon charting mate la cyclone ke bang pena jok tum dak meraviti area rong sir cap ni do la pen la pu panjan along kado ko be rong sir cap ani do sila ana rong bang ke nangana hem tum tomon punjab tum theklong la si cyclone ke bang pen ajok la pen fully damaged ta dolo la pen partially damaged ta dolo la si pini atumi setame ni tum la bang so birta ke long ben disaster management la pen civil SDO la pen DC alang tum han pachini lo la pen alang tum setame tong sikot pen ke survey ji phan alang tum staff tum hanang toilo disaster management pen nang toilo la pen mondol ero tum setame staff tum nang dun lo la pen pinya na bangalang tum survey tank lo tangte 397 houses bang ke damage lo pen la so tank pen alang tum kadu ko we a report survey a report alang litum han alang tum che ponsi civil SDO office alang tum submit lo pen la so tank pen si first relief extend a relief bang pini ang bong yang bong ba penapadap ang bong labang so relief nang lepo la pen as per disaster management ateng alang tum han hem kiru tum han fully damaged tum la pen partially damaged alang tum category hani do se fully damaged tum ke 1,30,000 alang tum long po la pen partially damaged bang ke lake per house lake 4,000 ang tum long po thigla son tha kedam tang aning kan se tamila so area long aning kan wang ta do wer tomon ke thi la so polo putang thedi cyclone aning kan wang ta do si chuning se tamili tum survey et teng pen kadu ko be fully damaged la pen la son partially damaged tum ana pan se tami
government pen register management pen ang tum han nakera pilong lo lapen non setami kadu we report ilitum non humri lo lapen kadu we report ilitum long lo lapen la soteng pen DC lapen civil SD office setami la hai report ilitum submit lo lapen la soteng pen tum han dokumen hai setami nang ko hi la sila hai dokumen kadu we account number pangrom si lang tum register management pen ang tum la kerap ke PJ hansini tum non cingki jithan bom lo pen prapjin pelang tum han kerap bangel tum pilong ko na elo